sebuah masa ketika bumi Indonesia masih bersih tanpa ilusi, udara bebas dari ancaman polusi, jalan-jalan belum terkontaminasi, wangi bumi masih sangat murni tanpa manipulasi. Alam dan manusia masih saling berinteraksi. Di setiap sudut masih banyak destinasi. Merah putih berkibar agung, penuh ekspresi. Ada sebuah masa ketika bumi Indonesia menjadi negeri yang alamnya dipeluk dengan cinta. Laut biru membentang tenang, ikan-ikan menari riang, pegunungan tegak menjulang, pepohonan elok dipandang. Alam dan manusia saling menyumbang, keduanya mainkan peran yang seimbang. Alam menjadi penopang dan manusia menjadi penunjang. Air sungai mengalir membawa harapan, tanah yang subur memberi kehidupan. Burung-burung bernyanyi memanggil mentari, dan langit memeluk bumi dengan kasih sejati. Ada sebuah masa ketika kecintaan terhadap pertiwi begitu menggebu. Di pundak anak negeri yang teguh, mereka mengusung janji setia pada pertiwi. Di hati mereka hanya ada cinta. Di dada mereka ada semangat yang tak henti bergetar. Di tangan mereka ada mimpi yang terus bermekaran. Akankah masa-masa itu terulang kembali? Bagaimana kita bisa berdiri tegak jika pertiwi masih tercabik? Bagaimana kita bisa duduk tenang jika bumi masih tercekik? Apa yang bisa dibanggakan jika alam tak lagi cantik? Masihkah kita menghidupi sumpah yang pernah kita ikat bersama? Ataukah kita biarkan sumpah itu terbaring di antara serpian sampah yang tersesat? Bisakah kita merdeka di atas bumi yang terluka? Sampah yang kita buang telah mencederai tanah yang dulu keras, meretakkan semangat yang pernah bergetar. Jika dulu bumi basah karena keringat pengorbanan, kini bumi basah oleh limbah dan sampah. Jika dulu kita hidup karena darah perjuangan, kini kita berikan darah pada nyamuk yang kian merajalela oleh sampah. Jika dulu kita bersumpah dengan dada membara, kini sumpah itu tenggelam dalam duka yang mendalam. Jika dulu pertiwi tersenyum lembut,
kini ia bungkam oleh Ami Selokan. Dimanakah ciuman lembut angin yang dulu membawa aroma kesuburan? Dimanakah nyanyi sungai yang dulu membawa aroma kesuburan? Dimanakah bisikan alam yang dulu rajin memberi petua? Sadarkah kita bahwa dalam diam bumi sedang merintih pilu? Bumi sedang meratap, suaranya tertahan di kerongkong. Bumi sedang keracun. Akankah kita terus begini mencemari rumah kita sendiri? Atau kita bangkit membersihkan luka, mengembalikan harum ibu pertiwi yang sempat terluka? Berikanlah nafas segar bagi hutan-hutan yang tanam kembali harapan dalam bumi, agar anak cucu dapat tersenyum untuk pagi. Tangan kita mungkin kecil, tapi cinta tumbuh besar jika kita rawat alam tanpa pamrih. Ia akan menjaga kita tanpa gentar. Mari kita genggam lagi janji itu dengan tangan yang membersihkan, bukan melukai. Mari kita baiki dari abai, memungut dosa, membenahi yang tercabik. Mari kita bersihkan, rawat dan tegakkan janji, agar negeri ini abadi berseri. Saudara-saudaraku, beberapa hari lagi kita akan memperingati Hari Sumpah Pemuda. Karena itu, izinkan saya mewakili kalian semua mengibarkan janji kita bagi bumi. Satu, satu. Kami penghuni bumi pertiwi berjanji. Kami penghuni bumi pertiwi berjanji untuk tidak melakukan sesuatu, untuk tidak melakukan sesuatu yang merugikan alam dan segala isinya, yang merugikan alam dan segala isinya. Dua, dua. Kami penghuni bumi pertiwi berjanji. Kami penghuni bumi pertiwi berjanji untuk menjaga dan memelihara bumi ini, untuk menjaga dan memelihara bumi ini dengan penuh tanggung jawab sebagai rumah bersama, dengan penuh tanggung jawab sebagai rumah bersama. Tiga, tiga. Kami penghuni bumi pertiwi berjanji. Kami penghuni bumi untuk mencintai bumi ini setulus-tulusnya, untuk mencintai bumi ini setulus-tulusnya. Kawan, aku sudah datang. Ayo kita menjaga bumi ini. Semua berkumpul di sini, kita lawan perusak bumi. Mari kita beri aplaus untuk teman-teman, lihatlah di sana para siswa seminar Matlogo yang telah mementaskan sebuah pementasan teater yang berjudul sini, Ketika Sabupa Nodai Sumpu. Semua berkumpul di sini, kita lawan.
Mari bersatu jaga yang tersisa agar esok tetap ada cerita. Sekali lagi mari kita beri aplaus.